Kwatsi sekumehlele Phetro intfo bekatimisele Nkosi yami kutsi ngeke imehlele yekuphika Jesu. Noko Jesu wambuka ngeliso lebekungatsi liyamkhumbuta kutsi Phetro ungasahlupheki, khumbula ngikuthandazele. Usahamba lamuhla, timo letingakubangela kutsi ukhohlwe ngaJesu. Ngicela ubokhumbula sihlobo sami, kunemithandazo lethandaziwe kuthandazelwa wena. Noma lo wakho umthandazo ungatsi uyashayisa, uyakukhalisa, impumelelo awukuniki, khumbula imithandazo lothandazelwe yona khunjuliwe. Nasinkwa selusuku sakavuka udle. Ngicela sibuyele kuSamuel wekucala sahluko 17 sibuke sicale kuvesi 37. Lo Simakadze lowangephula esidladleni selibhubesi nasesidladleni selibhele utangikhulula nasesandleni salomFilisti. Kungatsi nawe usahamba ngetigi lamuhla ungakhumbula kutsi Simakadze uyephulana. Uyephulana etidladleni letinengi letikhona. Letinye tidladla tigcokise kwemuntfu kepha sidladla selibhubesi. Letinye tidladla tigcokise kwebangani kepha tidladla temabhele. Simakadze uyephulana. Livesi liyachubeka litsi, Sawule wakhuluma kuDavide watsi, Hamba, shangatsi Simakadze angaba nawe. Noma Sawule bekangakhoni kuya emphini, kepha bekasolo aku-authority. Noma bekabukeka asehluleki, kepha bekasolo asemagunyeni. Davide akahambanga ngeligcobo nje kuphela kuyawukulwa nemFilisti, wahamba nangeligunya, i-authority, layitfola kuSawula. Lugcobo likhono, sipho lonaso singakusebentela Kepha maye kuhle ungasihambisi ngcunu, uhambe nangeligunya kube nelivi lolihloniphako lelikukhululako. Ngikhumbula Jesu encwadzini yaMatewu 28 atsi hambani nente bantfu bafundzi bami. Yebo, Moya Longcwele ukhona, kepha lelivi le-authority laba mcoka kutsi Jesu atsi Hambani. Bese lo verse 38 utsi, Ngako Sawule wabe sewembatsisa Davide ngetembatfo takhe, wamfaka imbatitje yelitfusi enhloko, wamembatsisa ngelibhantji lensimbi lembi. Ngigcine-ke ngavesi 39, Davide wabophela inkemba yakhe kulengubo yakhe, wabe sewetama kuhambahamba. ngobe abengakayetayeli. Davide wakhuluma kuSawule watsi, Ngiyehluleka kuhamba ngifake letimphahla, angikatetayeli. Wase uyatikhumula. Ngigcina ngekutsi sihlobo sami, Davide bekatawugileka, bekangeke akhone. Tona betitinhle, betimveta naye akahle, kepha Davide weva kutsi mm Akusimi lo. Ngifuna kuhamba ngigenuine. Angifuni kuhamba ngifake. Angifuni kuhamba ngetekwebolekwa. Ngifuna kuhamba noma ngangiyafa, ngifuna kufa ngigenuine. Angifuni kuphumelela ngemandla lomunye. Ngifuna kuphumelela ngami ngale ngidalwe ngiko. Sihlobo sami, ungakopi titayela talabanye. Ngisho uthandaza akuthandaze wena. Noma ngabe uyafakaza akufakaze wena. Bani genuine ungakopi taSawula ngoba tayela talabanye kungenteka tikwehlule. Nkulunkulu akubusise nawe. Makukhona lekumele utikhumule, utikhumule. Uhambe unguwe ungabi ngulomunye umuntfu. Amen.